Nabonchauvin nilhah pha. Tuni lha hi la ngai tah hi ngai uvin. Janlhah sangin jong ithao nomin, ihal cheh cheh uvin, ipao min. Tuni lha hi kei kachanu Sharon in jong la khat asa nomin, asah ding ahin. Tun Sharon chun kathu kasei masangin la khat hung san tin. And kachanu hi jeh bang ngai kasa lheh. Ngai nasa nave. Ngai nasa ule, ban ban an bol kit nalai ding ahin. Kipa umin, tujan a hi, na thim u vailut diu ahi. Kitoi bah vang kivet ding dan. Na koi ngai lou vale khatvei behseh lou chanu. Bethlehem, ita. Garden kong sunga lum naosen. Garden kong kiti pa hi na mangcha ve. Laiya hi athu chu gel a la sei ding hi ahahsa lheh. Ahivanga kalungmin a picturize kabol lai le. Leng ho leng, Pakai ho Pakai chu garden kong a ahung lut chu ve le chun. Ipi na mudoh ve laiya chu? Ha? Vanleng hi chu na, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Paul in Colossae John in asutna ho ivet nai. Leiset thil jouse hi ama vanga um, ama vanga kisem, ama khut a sem, Pathen a ding ati jin. Colossae bung 1 16 na chu. Hichan geiya thilbol thei tah Pakai chu. Garden kong a lum dinga akiphal chu ngaito le chu. Christian tamtah in hiche hi ilungmin a picturize bol angai. Kei hi kalung, kaneo a pat a kamit kasin le kalunggel hi imagination hattah khat kahi. Garden kong a chun Pastor Solun ahin keini hi ilupsah got le jan khat jong kagel lhon lou. Na. Tekah khat in bong in a chun thusei kisei nang mi khat in eikai jeng lang tujan bong kul a nageh te kiti le. Hung kikile jeng de. Khat bol le ni noise ham kiti de. Na. Ahahsat ta. Leiset chunga thil hahsa pen a kahet hi. Akoi koi dinga hahsa pen tah hi. Kineosah. Tunia isei ding hi humble king. Kineosah tah lengpa. Kineosah kiti hi thil hahsa tah khat ahi. Kineosah hi koimachan abol nom lou, bol thei lou khat ahi. Ahivanga Christmas central theme hi vet nai le. Leng ho leng, Pakai ho Pakai chu ama le ama kisunem a, min asunem hilou, ama le ama kisunem a, garden kong a lum dinga chu kiphal ahi. Hia hi, thinglhang langa iche a, hinglip langa iche a, lhunna touna gina kisuh lou teng le, garden kong hi geldoh ahile, lungmong sel a kimu e. U Toijang in, Keithelmanbi a mi khat in, meh tui tah ni hon in, amin deh jou nung chun, meithai khat in, bal meh ni dingin ihung kou e, ti. Chi chu katin kalung ahan dan ti chu. Amasa kaneh dinga kigong toh, a second na eikikouna pa chu. Bal le sa chu ilep kah le, bal in alep lou hile. Chu na. Ahilouleh numei incheng tah khat le, numei pasal cycle sim khat kichen tabang e. Numei ho hi katijatna khat aum e. Tu chunga ibol a ipu so le, numei ho ngen a ikisei am tile, he chom ging mo vin ati a ipu ne. Ha. Tulai numei ho ilhah teng ule, thil kan tamtah tah ipohsah. Hiche khu phatah kei chan numei hon agel thei lou ahile, ajipa chalpang tan ati. I kichenna kan polut. Hung kipan ta chu sa. I kichenna ipi na nanei am? Hechong hin jong hi aga sei thei diu ma chu. I kichenna dinga car jong na car kaman a. Car khat kachoh a, Kohima ni hung poh, ati jong sei ding kahe lou. I lungdon man a chu, polanga kijam mong a le. Leiset chunga hi, gal kiti hi ipi a hung um ham ti kavet nai le, koimacha, kei kaneo joi, kathem moi ti ding kium lou. Pakai hi ngai tao teng ule, Pakai, kei mipha kahi, tia tao tao na khut dam teu, kei mipha kahi Pa. LIC a kisei thang pa chu pa hi kahi Pakai. Chonphatna lama topper chu kahi Pakai, ta kitao lou hi. O Pakai, kei michonse tah kahi. Oi, Pu Chungthang camp abol. Pute Haokip ni hi camp masanga kina ahi ti chu. Kingaidam thei lhon lou ahi ti chu. Amani hi Chungthang in ahet lou bench khat a tao khom sah. Khat pa khu conviction hung la. Pakai, chonset kiti jong le kei a hi aval ho ahi Pa, ti le koma pan. Asei kha mong mong ahi Pakai, ti. Hui, kitham le. Amen, jong asei man ahi ti. Hoilanga koma hung ta ki, katham di le. Khat pa na, i kibol ngal ding le, he pa koma kibol te ti. Hovin langa potdoh le chalpang pa di. I kama i sei toh, i hat in respond abol hi akibang pon e. Tela khat na mi khat in nan dem a na sei sei na, na lungchang a na pulal kei na na le ipi ji ham ti le, na kineosah lou, na kiletsah di. Kiletsah kiti hi kanei poi, ti ti imu vai le, lungthim tah in tujan phat in khut dam u te. Kei vang Pathen lungset in kiletsahna si kineo khat jong nai nga cha jong kanei hi e. Balance aum poi ti jouse i khut dam u. Adih dih numei ho dom masa u. Pasal sanga i go sang hi numei ho hi. Tekah khat na, officer khat koma i che le, a inneipu toh kihou, abai abai, a memsap toh kihou chu ha. Hia hi, tulai mi hon asei chu, officer khat toh na kihou nom a le, inneipi toh kihou thei masa nati chu. Simple formula. Inneipi toh kihou thei le, inneipu chun, amen teitei ding tina. I den hona pan a numei ho hi, pasal hon kijou lou ahi. Numei kajou poi ti jouse ni khut dam u te, kiphong doh pipi a. Numei ho kajou. Kaloinu kajou mong mong poi. O Pakai, nei lungset. Kati kajou poi ti hi. I kama vang kisei nom lou. Mun khat na chu assembly a pasal khat kitom e ti chu. Tua ki assembly kahung hi mo hung kai pon. Na chalpa hung hen ke na hung kai. Aloinun chu na melse touvin ati le. Ipi chu ba ati na tou ve. Houbung a hat hat khen thu dinga kigo pa chu aloinun tou chu mo na melse ti le tou tak ve. Mun khat na hi. Khutdom abol le nu pasal khat in adom poi ti chu. Ibola nadop lou ti le, kaloinun tuna, nakhut nadop lou ding ati e ti chu. Tijat lam dan chu na. Tunia hi Pathen angsunga, Pathen in akilah pen hi. Kiletsahna le hoithona. Tuna ilengpau, ilempau, Jesu hin anei lou ahi Pathen thangvah. Lahang. Pakai Jesu boltheina jat. Pakai Jesu Christa nei jouse hi nei leu hen kate, kate. Ami suhdam thei no kei nei ham. Lahang. Mi ga koi jong lhun khu jeng le kate, kate. Paona bazar a kabol hi kahe. Meitei dukan a, kani, kagollha lai nu sisi su ko, nang khangbra. Nang khangbra, kalhu kit. Paona bazar a, pheng pheng a mi kalhu sa. Sangai Express a khu front line a hung kitahdoh dis. Leiset chunga hi Pakai Jesu nei jat hi nei hite. Pakai Jesu bol thei jat hi bol thei leu hen, ganan kong sunga i lung na diu vem kati. Hello ha. Alangpi in asei uvin, konkhat chun, ka insunga ka um lai in hitabang me kana ngai poi, numei konkhat chu. Ajipa te na chia. La. Ahilou le, ka ji nei masanga chu ka pocket money 500 hi. Tua hi, noise tah kati. Hoilai mun ka chu itam, ti thei ding kitam ai. Chule vannoi leiset hi vet le chu, neo kichuna vang ka hepon, let kichuna hi akhoh pen ta. Seijui ho lah jong hi vet le chun, neo akichu pouvin. Peter le John ho chun question adong uvin, Pakai, na lenggam a chu koi ham alen pen ding? Koi ham alen pen ding? Koi jong na lah uva, aneo pen, alen pen hilou ma chu, na lhacha uva pang ding ahi. Jesun aseina lama chu, kei vang jen dinga hung kahi pon, ajen dinga hung kahi ati e. Christianity le pride, kiletsahna hi akitoh lou dan a Jesu Pathen in anei pon e. Pathen in kiletsahna neilou, ipi hinam tile ama chu alen hi jeng e. Langkhat a seile Christian te dinga kiletsah ngai poi, Pathen cha nei le alet na, na let ahi kati. Pa Thangkhopao let lai chun apa chu Pathen ahet ahi ti chu. Ipi asei pu chu. Pa Thangkhopao chu office a tou teng le, mi vet jong le, mit beh a hi direct avet le ti, mit beh sung langa vet ne. Na. Office a tou va, hung da lou hela, mit beh sunga mi ve pa khu net lou vai le, Lucifer naopa ai. Ye tu. Hiai Pathen angsunga, Pathen koma lut ding nati a, Pathen toh kihou thei ding nagotna hile, number one a Pathen in promotion a kipan ahipoi, Pathen toh kimutona hi, sapten dethroned. Itouna pat a kikum a, Pathen toh kihou ahi. Kaneo lai mi khat in Baptist mun a seina, kana ja kamelchih khat chu. Bong in an aneh teng le, bong an nehna mun a kikoi pa kho nehna dinga bong hi kuna aneh ahi ti chu. Da a aneh lou ahi ti chu. Namu kha vang bong in da a aneh. Lam, kuna aneh ahi. Vohcha hen la, acha hen la, kuna aneh ahi. Mihem vang chun cha idon ding ahile, cha khu chungnunga eikinem jo ahi, chea chu cha kidon doh ahi. Natahsan u nang sangin lang cha noi langa koi ta, napachat lhon in, ven ilhum kei jongle chun, vet khat jong nakivel lut lhon. Hijeh chun lhagao lam thil ahi teng le, leilam a vang chang chang le let jong akan nai. Ahinla Pathen angsunga hin let sanga neo hi lhah theina hi jo ahi. Pathen thangvah in. Lam. Insunga jong ikinah teng le, sorry ti theilou mi atam atam. Kabol khel e ti theilou. Ama chu nabol khah khah jeng, mi chu nabol khel khel jeng. Kabol khel e ti theilou Christian, akama sorry ti theilou mi kiti hi tamtah inei uvin ahi. Meitei ho hi Hindu vang ahiuvin, Meitei ho a nasatah a kapom khat hi, mi themcha khat atoh kha uva, laibok katpa bol u khu, kalungthim asuh kha le. Ilo kha, asa, warubi adi ko ta, ikeng a tu ai, kilunghang thei mong mong lou, ilunghang na ding jou, ka switch off a bol ding. Kilunghang thei lou. Hia hi, eimite hi ve leu chun. Thingnoi mi ve in lang, political side ve in lang, insung ve in lang, i community, i society ve leu chun. Neo kichuna aumpon, let kichuna hi tu le chan gei aum ahi. Christmas ta jeh chu, touna kichu ibol khola na. La, mi toh hen ti kim lou chu. Isanga toh masat teitei kigo soh te. Isi khu ibol u khu, atah tah a dih ahi ibol u khu. Tu chung nabol lou diu ha touna kichu. Kichu kiti ahi chu touna kichu. Touna kiotto hi ibol lou. Touna kichu ibol bol jeng u chu. Ibol hi nama vai chu ichepi u chu. La. Houbung a koi ham alen pen kasei tou tuni. Houbung sunga koi ham alen pen? Pathen thusei thei mo ni tin asei uvin. Numei dinga alubuh chu pasal ahi ti chu. Ahile tua numei ho hin ipi asei kit nom tile, lu chu len lheh jongle, lu kingapna hi body ahi ti kit ta chu. Nangong bei a lu chu kipei thei ham ti kit uva la boi a boi chu. Ilou hi hoi behseh. Ahivang ahi nai. Pasal ho Pakai a, numei ho Pakai a, na pasal thu thun nung un, ti pa hi, Pakai a ati le nge nei Pathen thaphat. Hijeh chun tuni phat nai lai a, themna koi pa va hi, ka jingkah pat a chu ka gel, ka gel le, na hiche kan gel lou. Pathen angsunga hin kiletsah chi poi. Ahile kiletsah hi, koin asem a, who create, koin asem a, what create, ipi in asem ham ti tujan phat na kasei nom. Akiletsah ipi in asem ham kasei tu. Akoi sem ham kiletsah? Koi ham kiletsah semdoh pa? Golhang ho kasei tu, koi ham semdoh pa, kiletsah semdoh? Koin apatdoh? Ha? Koin apatdoh mo? Numei ho kanui jui vo. Kapau hi kei sanga lenjo ahi. Sei ka ngai ngai. Ngainom hijongle, katan jui tou. Ngainom hijongle, ka ngai ding. Ngainom jongle, ka ngai ding. Ajeh chu Pakai in asei e. Ti chu. Khadon talou ding la. Ti jong talou. Khadon na. Dinam kasei. Mun khat a hi, Vaiphei ho area khat in mun vang sei da tang kati. Pasal khat hung dingdoh ta, ipi hijongle, houbung a kalung theilou, kalung lhai theilou nei. Numei hon pasal ja phot phot le ati. Numei nasa khat hung lengdoh ten, ja theilou phot phot le ati. Pasal chu numei in ja phot phot le ati. Ahile numei khat hung dingdoh kit in tin, ja theilou phot phot tang uvo. Asa ban chu chi ve le kikhet tu chu lengdoh. Mi sangin kaphajoi tiu sin khut dom te, mi sangin kaphajoi. Pakai Jesu angsunga isei diu ve. Mi sangin kaphajoi ti sin khut dom. Nikhat Langol a khu kapu te ho khat. Langol a hi chun min kisei le het diu ve. Kapu te ho khat toh kitun. Vo! Tupa, chapa tulai YouTube a la thusei kadan ngai le, tarai le pu Kuki chapate la number one na he. He pu ita ka kitet kha vang le. Tet chu ipi na kitet dam in, kigel a kisei chu me. Iya, imo gel gel a, imo sei sei ji vai mi bu e kati. Ama koma sangin asei them jo, ama koma sangin apha jo, ama khu lhagao mi jo hin, ama khu lhagao mi poi. Hiche lhagao mi jo, lhagao mi lou jo, sei le le, lep le le, te le le dinga Pathen in tah na ngansi em kati jo. Pakai hiche kei mopohna ngansi e, ti jousen na khut dom ding. Itia Pakai in chite na pi a na te le le em kati jo na. Kei vang mi sangin kaphajoi ti ngam nam uva na khut dom ding kati Pakai angsunga. Pasal ho, ka inneipi sangin kaphajoi ti sese na khut dom. Kong kei de. Maru hin sei ngam le kilom kasa. Na. Ahile phai. Numei ho, nasei uva le na inneipu na datmo soh kei ve. Kipa um e, tunin pasal on behalf of pasal. Pasal ho thalheng in, kasei ngam dom pan nan dong ding kati. Ka inneipu sangin, tahsa lam in jongle, lhagao lam in jongle, ka inneipu sangin vang kaphajet mong mong e, Pakai nahe diu sin nakhut dom. Ahinla Bible in aphal khat aum in, Philippi bung 2 chu ivet na ahile, chang 3 na chun, "Consider others better than yourself." Midang chu nang sanga phajo a gel cheh hiuvin ati khu lungput thu asei. Amen. Lo, midang chu nang sanga phajo a gel cheh hiuvin. Midang chu nang sangin aphajo e tile Pathen in koima cha compare abol. Eimi lah a akhoh pen tah insunga jong, houbung sunga jong, society a jong, inam sung uva jong, hou lamkai ho lah a jong iman lou diuva kadei chu comparison iman lou. Pathen in mi khat mangcha mi khat ate lou. Compare abol lou ve. Ahi chu boncha kibang soh kei. Rom bung 3 chang 10 in mi jouse chonpha umpoi, khatcha umpoi ti. Gangte pao a hoipen khat le aumpoi. Pakhat le aumpoi. Nal momo. Chingkon panga thu kasei chu kasei chu. Gangte pao a ka ngaida pen hilale kiti vang hi ana thetdoh in kati. Kisei jouse chu, ahoi le vang a hilale, kidao ka sei chu chai de. Ka in a khat khat hung jin tin, "Oi pu, na in a hung lut ding jong kalom poi. Kon nahi lam," kati. Kon ipi naseipeh a, ka koma hi banga kiphat lam nei. Ahi nai kon khat, pastor kon khat jong chu mi na ngai, anai thei lou, anal lou, mi na koma thutah asei ngam lou, alungdon asei ngam lou, pastor, missionary, evangelist kium ahi. Pakai Jesu vele chun, noti nu jong akoma um thei, noti ho toh an aneh khom thei, cheu teng le vaicha ho toh jong ana atou khom thei. Leiset a lengvai ho, vannoi mite, kelkon a lut thei lou hoi, Pakai koma lut thei ahi. Hiche kon eihil lou ham, Pakai in eihil lou. Hallelujah. Chule mi atamjo hin, kei gel in, kei gel in, aphai na gel chu di ham. Ka gel dan khat kasei kate. Na gel dan chu final ham. New Lamlen a committee katou uva, upa ding doh jousen, ka gel dan sei kate. Asei jouse chu ama gel cheh asei u chu. A solution umlou chu, answer umlou chu. Ahi chu mihem gel kiti hi Pathen a dinga final hilou e. Isaiah 55 chang 8 na chun, na lunggel u kei lunggel ahipoi, na lampi u kei lampi ahipoi, naho gel sanga kei a sang jo, na lampi sanga kei lampi thuh jo ahi, Pathen thangvah in. Ngaito tan. I chate jong, mi chate toh compare ibol a le, koimacha kipah lou chu. Chapa ho ga dong kati, nanu in boi, napa in, midang toh natekah teng le, Hallelujah, Amen, nati vo. Dong vo. La, numei ho nga jipa mi toh tete ve toh. La. Lai ka che le pasal a la chun, ajinu na kithopin, pon na somin, nang la na kipasal sa, masa na bol nom pon na ti le jipa be ong chu peng tha la pa ya. Lok siang lan do, lok siang lan do. Mi neipu khat chun electric asem thei a, ipi a, electric phamo jouse asem phat thei mana chu, na jipa sem thei lou pa jo a na, jo a na ho ya electric san sem thei da na ngai tu. Huta jo ho a keu a mi khat chu electric asem thei jeng a le, chate hung pe jouse jo ho a ho di chu la. Ahung peng, ta ko, na jong san na sa. Electric asem thei jeng ni. Pakai Jesu Christa khang a hi, migilou, michonse tia kikoi ho chu Jesu toh an aneh khom thei chu. Ahivang, Jesu toh khatvei chang committee tou khom kha lou, an jong ne khom lou, tou jong tou khompi thei lou, mihem ho chu koi koi ham, number one, dan thusun ho. Ilah uva ja, ilah uva dimset chu dan thusun ho. Mi jui ding sei sei jing, mi bol ding sei sei jing, mi toh ding pe pe jing na. Natoh kipe ho, assignment kipe chu se kati nai pon e. Tang houbung a hi, dan atam cheh cheh ahile, kipalna tam ahi. Okay. Chulang chu seida tang kate. Dan thusun ho, Pharisai ho, abana Sadukai ho. Hiche group thum ho hi, Pakai Jesu Christa toh nikhat jong an aneh khom lou. Matthew bung 9 chang 13 a chu ivet na ahile, michonphate kouva hung kahipoi, michonsete kouva hung kahi. Chonphat chu tijat nam dan, michonphate kouva lou, nachonphat kha le danger chu. U Tongkhochon in Maokon a kathu asei chu. U Tongkhochon Kolgam a thusei bin thang e. Tera sing speed a sei chu. Miu sei chang sei. Pathen mi na chang na dai. Anu la khat pa hon. Nang hina na te chon kei kahipoi. Khat pa leng hai jala. Ipi kisona na nei a. Chonse kahipoi nati ham. Pathen loupi le ding, Pathen lungset in kei vang kaneo a pat in tuni chan gei in koima noi jong kame kha hi. Ahile khat pa jong hi athim in, name nom lou, ti ni, si kime nom e, ti. Iphat sei tan. La, kame kha poi, ti chi pi a me kha lam ti la kha la sei da chance mu lou hi ve to. Ya. Yes, mi khat ajo nai, ajo lou hon kidem dem ni hi chu, ama tu bang chu tu la chu hoilang na pha na. Yes, tunia hi phatecha i kihel a le Pathen mi pehna hi koima cha hi. Pathen in ama apha e ati ding kium lou. Ahile Tongkhochon chun asei kit tan, He pa, navang ase lheh jeng in, Jesu hi michonpha kouva hung le najao ding ahi. Pakai Jesu nakou na, nang najao tahe, nang najao tapoi tile. Jao in kijao la lang, kikhol khol le khat beh um nante ati lou. Jao nom e. Pakai Jesu chonsete kouva hung e. Chonphate kouva hung e. Ibola chonphate kou lou, chonse ho sese kou. Pasal ho la sei ti, ibola chonse ho kou, akou a, chonpha ho chu reject abol ham. Ibola chonpha kou lou. Ajo aum lou chi kou la koi bang to. Bazar a kon kichen la, aum lou, lei tama tu lei ra, ti ti le. Na, na, i kya mo le ta, ti ti. Na. Lei tama pot do, na koi jom ro, ti ti le, na. Matha jao do ra na bo. Angol nei hi ma ti ti chu. Aum lou chu koima chan a lou chu. Pathen in, hiche hi Pharisai le dan thusoh a answer apeh chu. Alunga gel pau hi Pathen in adonbut ahi chu. Hallelujah. Zacchaeus koi bola Pakai in akou ham. Zacchaeus aphat jeh a kou ahipoi sopite ho. Income tax officer ahin, milen ahin, chief collector ahin, theipa chunga kal chu amu nom val tina ahi chu. Aletna, a title, a degree sumil leuva, theipa chunga kal ahi chu. Eimi lah a hi Bible thim atam lai chana organization pung ahi chu. Houbung pung ahi chu. Ipi hinam tile mi chun lekha thim a, chihna nei a, Bible het gil teng le chun. Miho hi ama sanga lena mu talou jeh a chu mi noiya um thei lou ahi. Bible kasim louna hi ajeh chu chu ahi. First Corinth bung 8 chang 1 kona, knowledge puffs up, love builds up ti chu. Chihna hin mi ahoithohsah in, ngailutnan vang mi aphattousah e ti chu Pathen thangvah. Aumdan chu, chihna sang sanga ngailutna joh chu Pathen a dinga dei aum joi tina ahi. Mi konkhat aching aching, khosung le veng sunga phatchompi lou um ahi. Milen, milal a, veng sunga phatchompi lou um ahi. Ahao, ahao, a in kinga vai chu hoi jong nikhat jong geldoh thei lou mi um ahi. Hiche sanga chu. Vaicha le jong niseh a, mi insung natoh ding, panpi ding, gahol a vale pa chu phachom jo nalai. That's Pakai Jesu Christa hin. Tuna hi, ipi ham kiletsahna sem hi kavet nai la. Abailam pen a sei dinga, chihna hin. Het tam jong hi, aphat louna tah khat um chu ahi. Phat louna tah. Kei jong hi, atam, khat khat in ima jouse he dan dan in question in dong. Covid thu jong eidong uvin, Aadhaar card thu jong eidong uvin. Nupi khat in phone in dong in, oi pu, Kei kalungdon, kakichatna penpen khu, adang jong ahipoi. Mitchang teni sese alah tahtah u khu. Chu khu kaginmo dehset e ati. Namit alah lou le natop alah lou. Tuni chan ka camera an tolang kila lou ya. Mit kilai, mai kilai. Chule Pathen houlhacha natong ho hi mi konkhat in question hah doh a, suhmol pho teitei tia kibu lou jong um ahi. Guwahati a khatvei naote khat eidoh chu. Oi pu, nanu nao khu pasal le, adang akin le, abel sese khu Pathen in acha ape hin numei la peng pon ahi la amani ji khu hi langa la am. Ken le bal aji nei lai chun Touthang ho kajao hi ve. Pathen lungsetna aphat cha nathi ahile, nathi teng le, ken le bal gadong in kati chu. Naji nei nia chu koi koi jao am tin lang. Chuti le nei neipi chu ana la am tin dong in kati chu. Kei vang chu very simple, Bible asei chu, khol jong kakhol gil lou, amalai jong kakhol lou, amalang, anunglai jong kakhol lou, Pathen asei jeh a chu 100% katahsan e. Amen. Pathen in asilent a le kasilent, Pathen in aseidoh le kaseidoh, Pathen in a-im a le, ipi ba kisei ding. Mihem khat in a-im chu naseidoh thei em kati chu. Ijinun guhthim a thil khat agel ban kihedoh jou lou chu, Pathen lungthim chu kon het dam kati. Hiai, hetna jong hi kiletsahna sem lah pang ahi. Mi sanga het, mi sanga hetdam, hetna chihna kiti. Hiai, miching mithem ho hi, Pathen asei chu la. Hello. Pathen katin. Paul in asei chu la, itobang dinmun a naum lai Pathen nakou ham ati chu. Sangtah naum lai Pathen nakou ahipoi. Nathemna chihna sangtah hi mana nakou ahipoi. Peter bang chu ve tang o nga, amatna, lens ami a, educated jong hilou, ama chu illiterate, lekha helou. Peter ho ngaina vang chu hilou, sa kham kham a sappao jong kihe chu la. Peter chu sappao kithosa lou a het dang. Jong lou keu jong le kipah tou tou di. Ahi chu sappao het lou. Lekha he lou. Pentecost in a Pathen lhagao in nasatah a Peter amanchah a chu mihon. Hichu lou hi. Ngaman hilou ham, lensam hilou ham. Iti dan a itobang thu kila seidoh ham ti pa chu ipi ham tile. Peter ahipoi. Asei chu Pathen lhagao e ti theina diuva chu Pathen in. Miching mithem ho molphouna dinga chu athem lou ho. Angol ho alhen ahi chu. Ahile chu Pathen chu miching mithem ho molphouna dinga angol ho alhen ahile. Ngol jong imacha ahipoi, chih jong imacha ahipoi ti chu Pathen lhenpa joh chu thupi ahi chu. Hichu tuni jan hin. I Pakai Jesu Christa, ganhing konga lum, ganhing kong sunga lum naosen atina hin, humble king, leng ahivang ama hi, aleng hi ana pudoh louva, sohmel, sohlim, ahilouleh, akin, aneo pen, ahilouleh, leiset chunga avaicha pen, mun jong chang jou lou khop ma, ganhing kong sunga alup jeng vang hin, avetsahna pa hi, vannoi leiset leng ho tobang kahipoi tina ahi. Eiho veng sunga lamkai ho tobang ahipoi tina ahi. Ahilouleh Kuki Inpi lamkai ho tobang ahipoi tina ahi. Eiho political leader ho tobang ahipoi tina ahi. Eiho kama vang chu, lamkai len khat chu. Milam ho lah a gading a, milam ho dinmun a gading ngam jong, gading thei jong kium lou ahi. Pakai Jesu hoidan koma hi, Jesu le apenna thu isei uvin, Pakai Jesu ministry jong kivet na le, all the time phat jouse khu mipi lah a ding ve tami, standing in the midst of people. Mi ho lah ding ahi chu. Tua hile chun, pastor ahilouleh, evangelist hoi, nahoi langa natou a kei achung langa kadin chu la na, Pakai Jesu chu hile, mipi lah a dinga, mipi ho thu ahil ahi chu. Ama chu asang jo na ding poi, asang jo achang poi, sang jo na um poi tina ahi. Nang lim ala a, nang mel apun a, nang neh neh ane a, nang don don adoh a, nang gigi na gih thei, nang lup lup na lum thei, nang in a jong jo kahi mo e, kahi thei poi tilou Pakai ahi Pathen thangvah. Kei vang Pathen kathangvahna khat hi, mi vaicha genthei insunga kapen hi Pathen kathangvah. Ipi na mi tile. Ana insunga na kigenthei. Pathen lungsetna chu, mi ho kiletsahna kima, ei chu kiletsahna ding kinei lou chu. Ipa jong kiletsahpi thei lou, inu jong kiletsahpi thei lou, sana dangka ahilou le inchen lama jong kiletsahpi theina kinei lou ahi. DM College a ikai lai a jong chu, von khel jong kinei lou, MBC a kakai lai chu uniform khat sese kanei, akot nei tile school kai ding kinei lou ahi. Kisonna ding mong mong Pathen in eina peh lou hi Pathen kathangvah, chuti chu Pathen in humble eibol. Ahuti lou va ahile, Hechong hin asei ji, nang vang hi Pathen in ana hi hi an lang, ana incheng in lang, ana bol thei le chun, mai mai nei lou de ti chu. Ken jong nasei khel poi, tua pani macha kile uva, akham kham a kihi ti hi kati chu. Na. La. Hichun, kiletsahna hi ipi nasem am ti hi kavet na ahile, adeh deh in kiletsahna sem a kahet hi, mi sanga ihetna san jong hi akhoh akhoh hi. Danger hi, na. Mi sanga sangtah ihet jong hi. Nang het lou tamtah kahet jong hi, kachih thei lou va ahile, sajuh chu aki in, khao a a-o in sajuh chu, nanga a-ona chu aki ahi ti chu, ipu ipa ten. Sajuh in athipi hi, aki asao chu athipi banga, eimite jong hi, i degree, ahilou le i jilsangna, i hettamna, vangam ilhun teng le, hettam, mutam, experience tam kiti ho chu vangam a Pathen in eitena diu hilou ahi. Vangam a iche teng le Pathen in eitena diu, ichan geiya Pakai nangailut nam, iche joh chu Pathen in natena diu. How much do you love me? Peter adoh pala, Peter alensen ma, do you love me more than this? Eiho sanga neingailut nam Pakai? Peter ati chu. Eiho sanga neingailut nam ati chu Pathen in. Eiho eidoh diu chu. Eiho sanga hi thupi a neikoi thei lou ti bou chu eikitena diu hin tin. Vangam a chu degree, bol tam, het tam. Mi khat in jong hitin asei. YouTube a hi, oi, YouTube a thu nasei hi, tulai Pathen thusim popularity nadei ve. YouTube a la no advertise nakibol ve ti. Ken ama chu Pathen natong mama hin. He o, lungset tah in hichu sei in, kei vang popularity deina YouTube a ka sermon khat jong kakoi lou, kei koi khat cha lou ve, akisalal ho, akimanchang ho, akiman ho nakoi bou ve, ken khatvei cha intentionally YouTube account jong kanei pon, koi jong kakoi poi. Delhi a The Glory of the Church vang khu Letlal, Pastor Letlal in permission athum in, he u kakoi thei dem, ahung jouse, Khaikham jong le Chungthanga jong le Stephen Touthang ho kakou jouse hi website a kakoi nei, nang kakoi thei dem ati le. Aphatchom a, eimiten aphatchompi dem le pi khoh dam. Pathen thu hi mipi a ding hin, mipi a dia Pathen ipi vai jeh chun ipi kikoimo dam ta kakoi. Hiche pat a hi YouTube a hi aban ban a thu kisei ho hung kikoi kha. Akoi jong hi ken khatvei cha kakoi lou. Ahi chu katup kadoi chu minthanna hilou hile. Hallelujah. Pakai angsunga honest tah kasei, minthanna kadal poi. Minthanna dinga YouTube a ka, ale, khat kasopi ho khat in hung hil kit in, YouTube a thusei hi ngan e. Ahi chu nakiphah chet ding sermon ahi ati chu. Nakiphah chet ding ahi. Nasei ho chu YouTube a umsa khat chu nasei ding le, mi hon, khatvei a kangaisai ta chu, kajahsai ta chu, hichepa khun asei sasa, asei chu nati, nathusei ding hi nakiphah chet ding ahi, YouTube hi mang hih nati chu, kasopi khat in eiseipi chu. Jong chu business la ngai gel a la vang hina chu. Lou ha, balance umlou dei tai tai le tijat um ahi chu. Aga Bible a Pathen thu hijat sei ding um a chu ipi. Idam sunga kisei jong lou a kisei jong lou. Ngailutna maimai jong hi, sermon asang asang 10 kisei jong le sei jou chi lou e. Mihem khat adam sunga Pathen thu hi, chapter aboncha kei a, asei chai thei thil lou ve. Billy Graham in jong, athusei tamtah YouTube ma um ahi. Ngai seng hilou, sim seng hilou ve, Pathen thangvah um. Ahile tunin kasei panga chu. Pathen natong ho jong chu, min nathusei, ken kathusei chu min, keiya chu mi a sanga angainom jeh a jong chu, hoithona lut thei nalai. Mi sanga bol thei a kingaitona, kakam in sei hih jongleng kalunga kagel kha ahile, hichu chu ahi sopite hon het diu. Ya het tam, mi sanga sang jo a het kiti jong hi, a danger dan hi, Lucifer hi vele chun, Pathen in ima jouse ama hi steward ti chu, vesuh a koi in, Pathen banga bol theina pe, Pathen banga het theina pe so chu, ipi lo tam achai chaina Pathen a het ti talou a, ama dan a ngaito phat na chu, agel khel jeh a vana kona kihol hai. Hijeh a hi tunin kiletsah kiti hi, adihtah sei dinga Pathen pe eipon ahi. Satan in eipeh u ahi. Langkhat a sei dinga, chihna, thepna, hetna hon asem ahi. Anina, kiletsahna ipi in asem a? I Pakai Jesu Christa hi kiletsahpi ding tama tama nei ahi. A Pathen hina hung kiletsah thei, chuteng le avangam anei a hung kiletsah thei, leiset jong hi ama hi athu thu ahi. Mol chunga Pakai Jesu Christa Satan in patepna nei bang khu, eiho Pathen khat kei le mol vo a pat a insuk peh diu chu. Nang loise ti kai na. Ha? Patep peh a, hin kisuh peh a, hoi kihou lou di chu na, hou khat jong kisa lou di chu. Alol kilho a, kichepna nei a, nei hem ta. Ha? Nang patep thei kai ha? Nang noise thei kai. Hiche thucheng hi kamang khat tai tiu sin na khut dom ding. Nang noise thei kai. Kamang khat tai tiu sin na khut dom. Dom u te lungset tah in dom u te. Asei lou jong im ko ne. Nang noise thei kai. Nang insung noise thei kai. Nang noise thei kai. Ti hi iman tu chala na. Pa Helmang dam lai a chu, Sidongal election hung kai in tin, maicham sema che chu, lampi a rickshaw driver khat akhet e. Bible langa che a, jet langa akhet e. Rickshaw driver pa lungdong chu. Bible jong lha lou, ami khat jong lha lou. Ai, Sidongal te na chu maicham lamkai kapang kit ni chu, kalungdong chu. Ana. Pangal khat bol e ti cha bol, e ti cha bol. Maicham a jong lunglut tah thu sei thei chu. Leiset a ja hithei ahi, Pathen a dia hilou ahi. Hallelujah. Pakai Jesun vang asei chu, mi khat toh nakicham lou ahi jongle, na maicham chu pe hih lai in ti chu. Nakichampi lou mi chu gakicham masa na chu tile thil natoh ding chu hin toh nati chu. Na. Pathen a mi masanga ikiletsahna bang chu Pathen a toh akhai chu. Mi noise tah a, hoitho tah a ihou jong chu Pathen a toh akhai. Chule mi idem. Mi kadem kha tai ti sese, numei lang ho gadom sang ti. Mi dem bi ti kathepna lam ahi. Mi kadem kha tai ti sese khut gadom. Dom ta, dom ta. Hoitah in dom u ti, hoitah in nadem u hi, hoitah in. Hoitah in dem. Nupi thum a kisuhto le mi khat vang chu post mortem abol. Na, keng langa pang loi, lu langa pang loi na. Ata kei cha kisei. Mi kasei sei, mi kadem kha, jouse ni khut dom u te kati nu te. Okay, pate kan dohsah ti. Pasal ho, na, mi kasei sei, mi kadem kha tai tiu sin na khut dom u, kei lamkai na kan kei jong kadom kate. Kei jong pastor kahin, mi tamtah in Reverend pu jong hitin kajahcha jin, Reverend pu ti ding jong kakilom pon e. Ahi chu gala chun, pastor masen jing jong kidem tu, kisei sei poi. Pastor khat in tekah khat na, CV John a kipal a bang chu, pastor ho tamtah in CV John chu nasatah a dem chu. Kei taona kanei a le dem chi kasah lou. Keiho IEM founder pa jong hi, alasanu toh boi chu, relation anei kha chu. Seidoh hile, khatnu toh chun, imang jong la im thei ahi vang a, aloinu koma confess abol chu, darling. Ken ngailut thah khat kanei tai. Aloinu shock chu. Confess abol chu. Lasa kakipuinu toh hin kei min love affair kanei lhon tai tile. Aloinu shock chu. Ahile aloinun taona neipi a. Pakai ngaidam in kaloipan confess abol hi. Hethem in Pakai ngaidam. Aloinun asei chu mi lah a seidoh hih in ati. Nang koma kasei ahile tunia hi, kei church hon, houbung thalheng a Pathen thusei kahi jeh chun, church ho guhthima kathilbol chu seidoh lung ponge tia, public confess abol. Hichea kona chu, IEM leadership, IEM lamkai pa chu. Vannoi leiset mi jouse continent ni jat lam khat in min, nasatah a musang pa chu min, nasatah a hi, ahin mu nem ahi ne. Ahile ama nathi kona hi. Nathi teng le hoilai a hi, lhan kan sem diu ham, ipi kan sut diu ham tia tua le aman. Thuchang khat seh seh sut dingin aphal e ne. Forgiven. Hijeh chun IEM a phudoh thu ho jong asutsah lou. IEM a Pathen thu asei a mi ijat ham khat apengthah ho jong asutsah lou. Ministry ahin patna kum jong asutsah lou. Ministry ama lamkai masapen, founder of Indian Evangelical Mission ahi jong asutsah lou. Khat seh seh najih diu ve ti chu. Forgiven. Ahi, Theodore William lhana chu forgiven kiti thucheng seh seh kibol. Pathen ngaidamna changpa. Aloupi dan. Kei mission kaha sei pen holiness hi subject kaha sei hin, keiman kaha sei pen topic bama kei kakipah lai jeh chun, kei tunia hi, hiche Pathen angsunga chu keiman kathilbol khel chu ka imang thei poi. Pakai in vang eingaidam e kahe, ahivangin mipi ho, keima asunglang dih talouva mipi ho adih dan dan a thu kahil chu, kei guilty kahi, themmo kakichan e tia confess abol e. IEM leader adang atohkhompi hon jong, ahipoi, Pathen nangaidam le aphai tai, hiche vang hi publicly confess bol hite ti chu. No. Decide kabol hi, confess kabol hi, confess abol. Hijeh chun lekhabu tamtah kijoh dipa kijoh thei talou. Mi tamtah in pastor ijat ham tamtah in ahin dem pan ta. Christian leader tamtah in ahin sei sei in ahin dem pan ta chu. Ahivang Andhra Baptist Church ho chun, ama seh seh akipah lai poi tia, alekhabu hi ajoh peh u chu. Hyderabad City, Secunderabad City a hi, Theodore William confess jou nunga hi, alekhabu hi hatah kijoh thei chu kidan ta. Pathen angaidam a le hoipi vang ti loi group um ahi. Pathen thangvah nasat ka. Ipi ham a humbleness chu. Sangtah hina, Indian Evangelical founder ahi vanga, hilanga Pathen douna a chonsetna pa hi compromise abol lou chu. Publicly confess abol chu. Pathen angsunga kisunem ahi chu Pathen thangvah. Thil hi minthannan jong hoithona eipeh thei. Proverb bung 8 chang 13 a chun Pathen in ipi asei em? I hate pride and arrogance. Keiman kiletsahna le hoithona hi kathet ahi ti chu. La. Mi konkhat chu ithil phabol a kona jong kihoitho thei. Soma khat ipeh a jong kihoitho thei. Ken houbung a Christmas teng le New Year teng le prize isem ho jong hi kibol da tale kati chu. Ineo lai a, keiho neo lai a hung kibol tuni chan gei a kikhel lou ahi. Kalungdong chu. Bel khat chuna houin kai kai kiti chu thase dam dam. Tahan bel khat muna dinga Sunday school hoitah kai kiti chu. Nakaisah chu Pakai lou chu la tahan ve hi chu la. Bel in nakaisah. Ichapan lai a vang chu gel thei nai. Christian hi vang, centenary man masang u, ipate, ipute Christian ahi lai vang, houin kai lhom behseh a, houin akai nom na diuva chu ipi ham khat kitilna dinga bol chu nati jongle, prize khat lona dinga. Ahilou le mihon, ama hi church a houin kai hat pen ahi. Soma khat pe tam pen ahi. Ahilou le, amaho hi Bible sim tam pen ahi. Pastor khat chu kakoma hung chu, nang evangelist nahi vanga ken Bible kalelha jat, lelha pon nati ahipoi ati. Kipa mai, kipa mai. Ijat gei nale, avel ta nasim tam te kasim hih kei. Tia na jong hiti behseh chun sei hih in, iti nasim da dam Pathen thu ibanga sei ati chun. Pathen thu vang kasei nai vang Bible a khup a thel in kale e. Avel vel kale. Konkhat vel 10 kalelha tai, vel nga kalelha tai. Asim lou ho tana nei kit e. Chuchu hoitho nai lou. Hilam. Hingnung kache a le, en ngol group le ngol lou versus ana kinau chu. Jingkah houin a, en ngol sisi hi, nilang kai tiang le, a ilu kela, bu hol gei a an kote to gal asa. Hia hi, kei kache a chu, ahipoi chu thu in eisei champi teitei uvin, en ngol ho le ngol lou ho, nasatah in kakiboi tauve. Na. Ahilou ahile, en angol niu le, jingkah le matah in kihon min uven lang, atao chai chai le kineh u hen. Ei jong toh ding kinei a, lou kikona, gei ta jong a, amon en ngol a, ahilou le, jan a nai toh i, nilhang kai teng le, en themcha khat i hol gei ja, en ngol ho hi bol a hita hi, angol lou ho hi, ei oimo. Kan khat chan. Ni 10 men mol a kahung tao chu. Ko Bru mol a, na pi tao na ni 7 an kan mol ta chu. Pha chu, ha gol gol ta. Bible in asei chu, na thilpha bol hihen lang, na taona hihen lang, mi hetsah hihen, vana na taona pan ahet la kichai tai ti ni chu, hallelujah. Hijeh chun tunia ve tam houbung a revival tahtah, Pathen toh kipolna tahtah um thei lou na ipi jeh ham tile, hoithona le phatlhemna tam ahi. Hiche lai houbung a ibol ding kanom pon e. Hallelujah. Hello. Sum idon ding le mi tamtah in kangkhen cha sum alelhah khu ipi ham tile, asum lelhah khu aneo jeh a kiphal lam chu. Atam domtu ho chu nale, mipi lah in lham kit nalai ve. Kei tujat natoh bam ti nai chu. 500 note. Ipi kisei vang 500 note lang hoi in phak ti na kihangsan dom ma chu. La. Gangtah kile lha lou chu. O, ta slow motion a. O, sa le lha ngai sa. Ayu chu min mamu man chu khati kiti chu pa khun tamtah tu. Na. Ya ti ya. Pathen hou hi aphai aphai. Pathen dei banga hing ho, Pathen sei banga hing ho, Pathen sei banga kalson ding a chapai aphai ahi sopite ho. Pathen lhagao pui ho ding. Hichun. Anina kiletsahna sem thei hi. Mi sanga nahao jo ahile danger ahi. Hao kiti jong hi danger dandan hi. Eimi ho themcha khat a o ahung pi teng le ahao e ti nei chu. Ikimuto sel hung hao chu. Hoi a ti hoi a. Ai ti ka se ko, sum anei tai ti. Thingnoi mi ho solpi thei ta. Ha? Abai sa le. Na dam dam na bo ai ko. Kani le en bola. Kani mon khat an la la, chi kimuto a kha o na lim ta chu. Hoi a ti hoi a ai ko. Ni na ka te le dam dam ya. Chuteng le kon anei tai ti. Ha? Ahi ta chu mo. Nanei jong koima nahet lou. Napao dan a kihe, na um dan a kihe. Ha? Chule, lamlen a gari in toh le, tekah le lamlen a khu nupi khat chu, chalal tah khat khu lampi a jot chu. Adih tah sei ding a. Nahaona hi, Pathen in eihaosah ahi, kahaona hi mi a dinga phachom ding ahi, tia na gari na kham mite sipi chu napoh ding chu. Aman phatthei naboh ve ta. Vo, ei pu damsot no, hingsot no ti chu. Tai ho loi chu gari toh le loi, mi khat chu na chu. Hoi, sa ma! A brake um lou bang ji. Adan chu kangsa ga toh la. Nahung tou tou mo, hoi a chi ko nahung tou, hung tou tou mo, ti la ti ngai chu. Khuti le, mi ho chu pah kipah ti chu. Ya mi tamtah hin, ahung inchen teng le, inchen lou ho mu thei talou. Hello ha. Phai a inchen jouse vele chun, gate a ipi tah un, beware of dog. Kei vang kipa hun noi mang ding, beware of house owner. Uicha chu hoi lou chu la, seminary a jao kha lou chu la, na. La. Uicha bodyguard a kanei sangin kithi doh lang kadei lou chu kei vang. La. Vantil te nei nga kadei chu. Vantil te ka bodyguard a pan kadei chu. Uicha lentah khat vai chu chu gate a kolsah a, mi jouse lungnomsah lou koi kiti chu ipi ham tile, sum kanei tai, kahao tai. Uicha toh kihou in ti nei. Kibolnau hi nasat thei behseh em na. Pon khat nang houin a kilam lam in ti bat le kidon lou jo. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Na bat na nu na mo chi pi chou ka lam lam in ti bat kidon. Ati ta sei ding ahi. I kamai sei sanga, i hinnan thu sei jo ahi chu Pathen thangvah. Sapten, action speaks louder than words. I hinnan thu sei jo ahi. I chonnan thu sei jo ahi. Ya hi, kiletsahna ipi na sem thei am. Haona jong hi kiletsahna sem khat apang. Ani ta se Pathen in ipi jouse, i kiletsahpi diu a ipi hilou ahi, Pathen thangvah. Office a natou nahi hen lang, mi sanga tamjo lona san nahi hen lang, mi sanga hoijo in a nachen nahi jongle, Pathen in kiletsahpi dinga napeh khatcha umlou ve. Amavang ikiletsah nom ahile, ikiletsahpi ding khat inei e. Jesu Pa Pathen hi Pa inei a, Jesu chu huhhingpu le lenga inei vang chu kiletsahpi thei. Paul in hiche chu aphat e. Lhagao mipa Paul in akiletsah a, akisong a chu Pakai kisong e ati. Thil langa va kisong na thei. Amen. Chule, mi tamtah in ilungneopi umin, ilungletpi umin e. Kon hane apa lungletpi, anu lungletpi. A inchen a lungletpi. Adih tah sei dinga, ilungletpi dinga Pathen aphal chu, Pathen toh ichen khom a le, Pathen pa chu ilungletpi na. Hijeh chun tuni jan phat ni. Ganan kong iti nalai tan, ilengpau hi humble king. Kiletsahna hoithona neilou hel a, ama lama kisunem a, alaltouna hin dalhah a, aloupina hin dalhah a, a Pathen hina hin dalhah a, mihem lima hunga, soh lima hunga, chuteng le, leng khat gina dinga kilom lou, lupna dinga kilom lou, ganan kong a chu lum ahi chu Pathen thangvah. Hiche nei seisah nom jeh uva nakoi u chu la na. Ina lo mo? Ti nam. Nadoi toh kitoh nam. Ta chu kagel gel chu, ipi kigel mong mong ahi chu kikoi ham ti chu kagel gel lai le. Elisha hi mi kithupi sah tam hinte kati. Kanat doh ahi chu. Cha chu sei kai koi hi an na. Pai ta gel an koi hinte kati. La kai. Akhuti lou le ganan kong sunga lum naosen Jesu kiti chu, pastor pa ha ahi chu na. Nangin vang nasei thei le katin kei a dinga hahsa kasai. Ahivang kamudoh khat chu. Hiche vanlengpa hi ganan konga lum ahi. That means akiletsahpi umpoi. Van jong kiletsahpi thei chu. La. A Pathen hin jong kiletsahpi thei chu. Oi, Pu Letthang nahet diuvin, MBC a class eihil uva chu. Iphang khat ahung len jongle mi ama chu kung fu jong ana bol dan chu. La. Thawang le. Ya. Ya, keiho chok ahi sei jongle kung fu style ahi sei chu. Ya, kilom tho chu, oi, Pu Letthang. Thokang kisana le na, la. La. Mihem kiti, alhangpi a, ithip nei min mu le kiti. La. Lalboi toh Bruce Lee kavet. Thisop TV. Video sa kavet. Ai, la kan pa no, ha, interval a he. Dun tha thi jouse chu kavet na, akiji lou khat cham jo. Mi tam jo, dun tha. Bruce Lee sese lou va, ave ho kisen Bruce Lee kisu kam pa. Maru jong hi Bruce Lee a ngol hi. Nengboi in Lalboi an dei ni hi aji um a chu. Lalboi hi Bruce Lee jong themkhat kilou. Ama hi thi momo chu. Lalboi hi. Noi si ta ta go lawa na mo tham thei lou lai di. Maru hi mai mai lou chu. Kong gen chan in tin. A pe ham ta do chu. Kei a vang chu ka pe le. Ichi chung bu ma le. Ama na pe le chung lam pe a pe do. A keng nem dan chu. Nan chu ku ve jong le kilom e. Sa sa ga um dan a chu Nengboi ding a thipi thei tho. Ahile, ka Nengboi a u nu nem kun, U Thangcha koi bol a nang mal piam ti chu, ken inquiry ka bol a le, Amitabh Bachchan phao lai ta chu. Ta U Thangcha ko Amitabh Bachchan chu themkhat kilou ahi chu. Kei jong hi, tulai hi, ka bol han lai le, mi hon asei le, na hon, Milong ho lah a kachea chu mi tam, nungah tamtah in kahoimo thu kasei a pu na lou chu, oi pu, sei hih beh in nahoimo poi, Sunil Shetty toh nakilou. Oi, lai ta chu kilou, nane asa jong kilou. Namit kuthu la jong kilou. Amta chu Sunil Shetty, kei jouse dinga chu ngolpi thei kahi. He song vang hi tuchan ka eidei lou lai. Tulanga vang hi. Ama jong Pathen lungsetna hung hoimo jep jep ta. Ka kitoh lhon ta. Tuni ban chun ka kisim sim le, vet thei nei tai. Kipa. Min na hoi e ti jong le khatvei cha ka nop lou pi kei. Ta jong ka kitahsan lou. Hoi pu na hoi che che ti, na mit kisu lou. Christmas kum ijat kimang ta, koima cha jong photo i kilah pi lou. Koima cha lim kilai te ti ka ja kha. Tu langa bon hi akham kham a. YouTube la dunga min ei musah usah le kon khat in lim hin kilah pi pi le ka nui hung ja thi mai. Tu chunga chu Geljang kijotna ka cheu le khat te ka loinu koima chan don ta lou sa. Ei chu pura celebrity. Langa nung lou sa. Hepa kidong to langa nung a. Hepa lim kilah thei da ti. Kilah thei mama. Ta chu ei me ei be jiu. Hoi ji vang ei pun. Pakai Jesu Christa jal ahi na. Hijeh chun, kiletsahna hi ahung sem thei haona ahi, haona jong hi apo ahi. Tuna inam pumpi kipal ni hao nom jeh a kipal ahi. Saikul a ho ni BSA vang kache ahi. Oi pu, lhagao thu lang kei sei lang kani lei thu vang sei hih be o. Lhagao thu ahi, kani lei jong jao ve kati. Amahon ajaosah lou chu. Lhagao thu jang kei, pengthahna vangam lut ho sei lang, kani lang pa hi toh kha da tam kihai dih lou de. Ipi sem le upa khat dih dih chu. Office a hung tou hitin. Oi pu nahet lou chu. Ban le ibol lai le kani le ibol chu. Kiheval chu nang jong bol kha le chu nang dih dih a khoh loi ne. Kei jong ei din mo ki ba. Ka thi ba ta. Ai nai, nangho banga pengthah lou, Pathen haosan na mu lou, Pathen muchen lou hilou vang, kani le number one a bol ding chu kai nai, Christa ka muchen nung vang leiset thil ho hi, Pakai Jesu toh te ding khat chang ka nei poi kati. Hallelujah. Chule, kani sanga sol a thupi kahi kati. Mo mi ni sa vang kei hi. Ka color themkhat a kisu lou ngan ani noi si. Pau lu ha. Mo mi ni sa vang. Pathen in achapa sol banga, Jesun kei jong eisol chu me. Ole ho mu ho sol a nei ngaito. Pathen sol kahi chu me, no noise thei kem. No dei dei kasei a, no sei nati le kasei da. Sei, nasei dei ti chu, no sei, no dei cha cha kasei a le, no sol kahi chu la kati. Na lo lo kilo ati ta chu mang lungdam a. La bol iti sa ka bol. Ti no no warning kan pe sai ko lama. Non ni national leader ka jachat sa nampi sipai, nampi leader. Jachat nam ba no lo. No lamkai na chu ti bai masa lu ham kati. Beta. Ya Fortuner a hung tou ta, Bolero hoi hoi an kicho ta, gari man tam tam kicho ta, ipi pung ta, Saikul a. Upa sa nunga helou. Anumei ho, aji teu kap kap mai ta chu. Cha numei kam ho jong jong ho va ko chu. Na tabang mi na ka lou le koi kap dam. Na pa ven kani le abol ko lai chu, na ja dau lai ta. Sum na vetsah le na heli le va ta chu nunga hel pha na chu na ja dau ham. Kei hi jong leng thum le li be ka hel de. Na hi to. Sum ni ya numei va lai sa hum. Tulai a upa vet but jong min dong ma nunga neo cha cha nei. Numei ho jong ma la tam mo mo ngai tai kati chu. Ka lungdong chu. Jungol vei ji dinga jong numei kipe ngap chau mai chu. Chuchu ti le, he jong kei ding, ka ji dinga kipe kiti chu miching hi chu la. Angol nei sa vang. Singsun la bol thei lou hi chu. Min Pastor Solal chu Jesu nungjui ahi. Pastor Solal jia ka panai le. Pakai kin ka bol theina ding chance Pathen in eipeh te ti jia chu. Pakai jana decision ala hi chu. Ya hi chu ngai ti vang ka mung sang na khat um. Man se ka nunga lai pan na Pathen na ka toh nom. Pastor ho kei na ka kou ji na la tamjo hung nom poi ti chu. Ka nu le ka pa khu divorce ta chu. Legally a divorce a lhon phat na chu, amai broken family a chu, koima chan eina hung lou. Pastor ho jong ga hung lou. Pathen natoh nom, tohna ding chance mu lou hi chu. Achaina kei applicant pa hi kaga che phat na chu ama hi permanent a tua vang pastor kajen ding ti lou kanom ahi chu. Ti chu convince nei chu, angol kasa. Hia chu lai, sum anei mana, pai anei mana, inchen mana. Upa vet bul khat Moria ho vet ang, kum 80 upa chu aji athi nunga hi. Chapang neocha khat kum 14 toh kichen ahi chu. Tua chu upa pu chun chapang nu cha chu adei dei Moria dei dei chohpeh e ti chu. Kavet na le tulai mi mo chu chu ta chu. Hao kiti hi ipi bol doh am tile, kiletsahna chohdoh, kiletsahna semdoh hi sopite ho. Matthew bung 13 ivet na le hao hi a danger dan. Haona hi a danger dan hi, tahsanna hi lim lah a muchi chu tah a tekah ahi. Lim lah a muchi chu achoh le ahung keh nai, amavang ling in adep lih ati chu, ahi chu hao nomna pa chu na tahsanna chu adep lih e ati chu. Kahao nom e, kahao nom e tiu sin khut dom u te, hiche kasei man in jong nahao nomna pa chu thase hih in. Kahao nom e tiu sin khut dom u te, lungset tah in kahao nom e. Kahao nom e tiu sin khut dom u. Ibola, ei ta na dom. Dom den dom vo. Mi jousen namu le kati chu. Kahao nom e. I want to be rich. Kahao nom e. Okay. Lhagao mi kahi nom e, tiu sin khut dom kit u te. Hao nom jong nei jao. Lhagao mi jong nei jao. Kinem tah. Umlou e. Aumlou chu iti hithei da. Peter kho ve ta. Len a kiva, nga kiva, len chu se thei a se thei. Jesu Christa nga matsah nauva kho ve le chun, Luke bung 5 chang 11 na, he left everything and followed. Pathen thangvah na. Nga aji acha va. Aji acha va na chu nga hi chu. Ava Jesu Christa chu nga umlouna, nga tamtah matsah phat na chu. Peter in ahetchet phat na chu, nga jong adalha, len jong adalha, akong jong adalha, Jesu nung ajui jeng e, Pathen thangvah na. Hello. Hao sanga Jesu kilhen ahi, hallelujah, Pathen thangvah na. Minthan sanga Jesu ajui ahi, hallelujah, Pathen thangvah na. Hao nom leng bol a thinggai kadalha. Ole khu, thingbung a pahcha le bol masanga kei toh kakivop. Masa hi suman tam. Moreh, Phaikol a eiga puhsah chu. Khatvei kahin pu ahile, hiche lai chu 1987, 88 vel chu hi. Song khat kahin pudoh chu, kahin pu a hi ama hin 7000 pe chu. DM College kakai lai, 7000. I dam, i neo a pat a 7000 jong kimu khalou, 500 note, 500 note katin, 500 tampi na, kasakha uva kapa in, cycle chohna dia ipi chu tampi na. Uva le 7000 pe ni jan a chu ka imut khovah lou. Khat pai cha ka imut lou. Khovah kei kamit phela khovah kei. 7000 lukhap noiya kahin koi chu pa kei. Bahapna dolan, bahapna dolan. Aban ban hung kikap jeng jong jeng chu 7000 a kona ipi dei kana, 7000 a kona cha ban ban a hi plan kahin nei chu. Ka imu po. Chua jingkah a sum chu kavet na, vo sum, nei ti lou le nei ti da. Ken nang hi na kinei le, nomtah a ka imut dam kati le, sum hao kiti hi imut nai poi. Pana hi. 1987. 87 hita. Ahi nai. 87 chu kadam mo in, kadamdoh jou thil chu hita kasei pa. Hichun, kalungthim chun i-oi mong mong pon, Pathen kathangvah khat chu kan kotel tou thang ho khat in. Business bolna dingin hiche sum chu mang hitin, atong i kihop ding tin 7000 chu kei tou thang ho maman hung lhem lha. Jong game ho maman hung lhem lha. 7000 chu tuni chan gei alim jong kamu lou. Tuni chan gei zero balance. Ama koma kasuhdoh lou, ba jong kanei lou. Chomkhat choma hi kamu jongle kalaina ahi. Ale Pathen minin kangaidam tan, Pakai. Iti dana kasopi khat in sum eitha mana choma kamu dan ham. Sum sanga kasopi thupi hita, kangaidam pan kahinkho nom dan. Amapa hin tuni chan gei eimu teng le kiphat lam, kei kiphat lam talou kahi. Pathen thangvah in. La. Are ho, ya chu 1988 ahi, Kangpokpi a chu ka ga ja uva ahi. Pathen kouna ka hung chan phat na chu houlet khom a. He u, Pathen in eikou tan. Business hi bol got pa chu ka hai dei tai, ati. Apha e Lal, ama jong mi pha ahin, apha e Pathen natong dan kipe chu apha vale ti. Cha hi business line ka da hai. Langkhat a sei leng, tahsa lama inchen le hao ding ana dei mong mong a, ka tupna sang tah hile, Pathen natoh ka lhen lou ding, business ka lhen hi. Ajeh chu Koljui a peng kahin, leiset chunga lekha i thep lou, business hoitah i bol le sum kidei e. Ka lungthim a chu number 4 packet kan pu a, Pangal veng a ho ka ju a le, ka inchen dap be. Ahivang a sum ka nei a ka imut thei lou chu, sum ka nei a ka kipah lou ahi chu. Hia hi sum in ipi asem am? Pate tan gel tau, sum in koima cha imut sah lou e. Sum in danlam a chodoh e. Sa tah chodoh e, kangthon hoi tah chodoh e, in hoi tah semdoh e, ahivang a lungmong tah a imutna, lungmong tah a chen theina vang sum in achoh thei lou e. Ka nom e tiu sing khut beng te. Adi, adi. Hia hi, na inchen lou pon ahi. Na vaichat pon ahi. Ka seinom pen tah chu Pathen toh kihou thei pha jo ahi. Hallelujah. Hia chu Matthew bu 13 khu Pakai Jesu Christan sum ngailu ho jah dinga thulem kasei. Haonom ho chu atahsan nau adep lih ding ahi. Tua jong ve tamo. Pathen in nasatah a amanchah ho ve le chun missionary natong hihen lang mi, koi hijongle Pakai jal a imacha ilou a kiphal ho hi Pathen in sangtah a achoisang a. Inkoteu ma ho. Pathen in nasatah a amanchah a testimony um soh kei. Hiche chun tuni jan in ipi nasem am? Haona hin kiletsahna sem. I hao nom e na kihou thei lou, i hao thei ta. Ale ka hao e ti ngam cha, ka hao mong mong e ti ngam cha, i mobile khut dam thei, kei vang ka hao tai. Tua ka nei hi aphaset tai. Ti si khut dam ti Pakai a. Pakai ni pe be da tan aphaset tai. Apha tai. Tua ka chan le ka nei hi ahun tai, aphaset tai. Ti mobile Pakai min i khut da dong. Tuni jan a ka taopi ding ho hi ka sei. Aphaset tai, tua ka nei hi aphaset tai. Amen. Ti mobile khut dong ti. Ka nei hi aphaset tai. Tua ka chan, tua ka inchen, tua ka dinmun, tua ka nei ho hi aphaset tai. Ti mobile khut dong ti ka ti. Pathen thangvah in. Sopi u neo in adom in, kholang nupi khat adom in. Adang la. Kipah. Kipah. Pastor bu jong aphaset tai. Kei jong ka dom e. Dong nang la. Anu la ma. Thum be ta. Thum be. Hallelujah, aphaset tai. Tua ka in kho vele chun, mi in thah chen a gova lou chu. Pathen lungset a kihou khu, athah pan a gova hi. Ai, ta ba. Ai, ma, a ve phat na phat khu. Gova po po la kan ko ka kithu khu chu cooperative society hung lou. Bel soi lou, baltin soi lou, tap soi lou, hilang ma mai ta ka sa pan, lang ka da ta, ka loi nu, hilang ma kit ta, lang ka da lou, cooperation na sa ta bu lou. Chule, chai, amasa hi, hia chong hi lunghang hang jeng chu. Ina bat se le mistri ho chunga hi. Mistri ho chunga lungdam lou. Iti so ki so. Sum tam tam ni. Ila. Akijen dan chu. Hoitah in sim hoi se lon gu va lou le mistri ho ka gel doh. Hoitah in phupi lou, i va sa phat jouse mistri kigel doh. La. Mi anom lou hi, i lungthim a cheng tam in tin, apha lou hi, i lungthim a cheng tam in tin, apha ho i lungthim a cheng tam lou. Ya, hi ka hin ho, jun se le mistri ho hi khat vei vei vang ka gel doh. Gova mat po po le, Jesu kigel doh lou, insa ho kigel doh. Akijen na khat chu. Ya hi, ka so loi hi, ka kou va, phu phat sa de, ka ti ka lou ma chu na. Hi lou pi chu. Ahivang in a um ve, pai ni pi gel doh sam, leiset kiti vang, aphatai ti dam poi. Hallelujah. Amen. Ka hao e. Kei vang hao kakisa. Mi hon jong hao eisa, kei jong hao kakisa. Sum a hao chu kati nai pon e. Leiset a hao tahbeh kiti chu, achan chunga lung-oi thei ho chu mi hao ahi. Hallelujah. Aphatai, aphatai. Pathen koma khatvei vei nasei, Pakai, neipe te hi. Khatvei vei nasei kha tave. Pakai, yare, yare. Eiho hi. Houin ikal jongle, hoi a iche jongle, Meitei gam a ichen jeh a hi, hapo, ilungthim uva hi, hapo, hapo, ichi um dan a chu. Mizo ho koma iche jongle, hapo ni, hapo ni, hapo ni, kati nu ni. Hapo toh che a. Abana chu, tao ne, tao ne, tao ne. Mi a di mo kigel. E a di seh seh kigel. Nupi ho dei dei, na kai thil kai pet ta ho, na houin kai pat hi gel doh. Mizo ho po toh kigel. Ichi, jeng sa khat chi kati, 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 chi so ne. Nang kivei tam, jeng 10 chi lou chu 20 na sa di. Hapo. Khatvei hi Pathen koma katao chu. Tuna rickshaw driver katong tong na pai. Cheng 10 ati le 20 kapeh ding. 20 ati le 40. Double a peh ding a taona kanei chu. Hijeh chun rickshaw driver khat a katou ta chu. Hoitah a kakilah chu Pathen koma, Pakai, 20 ati ko bula 40 a mai kakhet ding. 40 ati 40 a kakhet ding ta. Kakiboh nai chu. Ahile, hicha keiman 10 chunga double a le ding a kakiboh nia hi, rickshaw driver phatah khat kakitoh kit e. Thil hi kagel gel a le, ei a kingam ahi chu, ei phat popo le thil jouse apha pha hung a chu. Kei jong chuni a hi, hoitah kei cha rickshaw driver pa chunga thil pha bol le, kakigot le. BOC a pat a kani lom len kan kha ko, kaya lou ni, ibungo kati le. As, tamo, eikhoisu wabanineko. Tamona khallaga, yagani haiba piu. Rickshaw thoubadi nungaibadi natteko. Eikhoisu upai leitabagi thoubani. Tamona khallaga, kaya piradi, yagadra tu khallaga piyo ti. Ipi nei, ijat nei pi, nungam nei pi. Ai, pui, sei, sei. Ijat na la, yimo mo ham kati. Tamona pidi ma tu piyo da. Ati kit nalai chu. Pi nang mo piyo ti la chun, abo chi kya chi ngai chu, tu ba sa. Sa chu kya sa ti mo long ki ti mi chu. Abo ti mo na chu le, 10 ti le 20 ti nai chu. A number seng kati ta. Lo ha, a number seng ti. Ti vang chu kon khat in 10 a lai, kon khat in 15 lai a um e. Hiti ahi vang chu, rickshaw jong, keiho, rickshaw driver dang kingam e ti chu. Ya la nang le ya na la dem chu. Le le, 10 to chu ni pi jing to ti chu. Chapa le ken 10 ka pi abana cheng 10 chu ka la doh ahi chi na cha don na ding. Rickshaw driver na hina, rickshaw man chu cheng 10 ahi, na cha don na ding cheng 10 ta ka pi ve le. Rickshaw driver pa chu gari atol thei tapon. Step khat atol in nung ve. Step khat in tol in nung ve. Nung ve. Ka hoi ye poi se pe te ho. Ahin khua lamdang asa ahi chu tu masat pi dong hi mai ti. Yo, la se rickshaw da. Tu la. Si ma la si de. Kun. Si la ya kun na hi na. Sum ngailu na hi le. Mi ngailu na hi na pa ko. Rickshaw driver chunga kin. Ai ba rickshaw driver pa sa li thima le, asei sei kipe kit ne. I khet phu thei na, ma sa lang thima. Tamo kaya lo ni. Yo ya hong ya to, hong le thima, mi vo thei, mi that thei ya lo. Kaya lo ni. Kun thra ta ba ya lo. Ya, wai ta, wai ta. Kiphat sa, i lungdon na i kichat mana kiphat sa. Ni noi si tin TV vei thim a gong thim keiho ka man ko lai. Ye, ye, ka sim da ko si de ye. Oi. Amen. Pakai Jesu Christa in, vannoi leiset a. Pakai Jesu Christa in anei dinga adei pen chu ipi hintam? Nute hon sei teu, Pakai Jesu Christa in vannoi a hung anei dinga adei pen ipi hintam? Tekah vannoi leiset a thil khat aum chu anei dinga adei pen. Hichu kinei le phatante. Chu kanei le kalung lhaisel e ti ding chu ipi hintam? Ha? Gin, asei teu bai. Pakai Jesu vannoi leiset a chu Christmas iman man chu. Pakai Jesu Christa in vannoi a hung ngai. Pakai Jesu chu ipi nei le alung lhaisel intam? Ha? Van anei chu, leiset anei chu na. Ale Pakai Jesu Christa dinga chu chu imacha ahi. Ale ipi ham Pathen in Pakai in anei a, akipapi ding chu ipi ham? Ha? Faith, tahsan na. Nute ho la. Pakai Jesun eiho nei dinga adei pen chu ipi ham? Ha? Houbung. Adih mo behseh vang lou. Pate ho la, Pakai Jesu Christa nei dinga alhen, nei dinga adei chu ipi ham? Kipa ume, maruin eiho. Eiho sangin jong koina jep kit in, Pathen in anei dinga adei chu, kei kahi chu. Hallelujah. La. Ale tunin, numei ho, na insunga nanei lah a, na in, na lou, na ji, na cha, nanei lah a, nakipana pen khat gasei teu nute ho. Koi ham nakipapi pen? Nanei lah a. He jong gadong kate, mi ka, nangho kadoh doh le, nanu, nalungthim anom te in, ka darling nu gadong kate. Dal gasei te, insunga. Nadei, nanei lah, nadei pen khat gasei te. Nanei ho hi, nakipapi pen, nanei khat gasei te. Ilang isol loi hi gahil hite ni. Gabol chai te. Gasei te. Ha? Hallelujah. Ai, chi ai kadei chu la. Amen. Tia kha na solal neilou hile, gam ngai ve gasei lou ti chu. Solal in koima kahol chu ipi ham, asum kahol, asana dangka kahol. Ijat nanei em, bank ijat nanei em kadoh. In asa a jong chu kalungdong chu, in sa tai ti ti, sum nanei em? Kei jong kalungthim dan chu, ijat nanei em jong dong lou kai. Ei chu ken sum kahol, he jong kahol. Atahtah chu pasal ho hi, pasal ho vang hi, numei hi inei mong mong e ti kahetna khat, pasal hi kholai chia le, i hung kile a ko, imacha kihol lou chu, anu kihol. Ichaten hepa kasei chu nan chu, thim o, nanoi a chem kati chu nai. Kisen kit nalai chu. Ichaten he kaboipiu, ipi an pom te boipiu, apa nan dal khu, ina dal a ipoi, ajinu an dal. Ijinu ina nom lou a, nu hangsa kei, sui lou maru. Na. Sa jeng chu ni boi am lou le, nu hang e chu. E song nom lou le, nu hang jeng e chu. Ka veng ka nu na ma he, gam ngai veng a, houbung a ko, meeting khat ana nei dan lou chu, kachate a gangchan nanu ka ko. Assembly thupi lou chu, kei ka hung. Ka mang, kiphat kan dan chu hung le, e. Chu ma mo chu na. Ihinpi, ichenpi, ilunglhaipi chu ji ahi chu. Tekah na jinu athi tai na. Almirah kikhel lou ding, na in kikhel lou ding, na in jong pah ding, decoration, everything fine. Ahivang na in neipi athi doh ni chu. Pasal a dinga chu kichai ta. Eia ken ji kathah nei hi, nei oimo hih tau. Nang jong nato lou lai. Nang to teng le, nei hung dong ta. A formula kahil ding e. Koi na iti pastor pipi a ji athah neipi na. Pastor ho thi nei sa hong ta. Ya. Sleeping giant nei sa hong. Pastor chu kap thei chu, pastor chun ji ngaina nei chu la, pastor kiti chu panpi ngai chu la, pastor kiti chu welcome ngai chu la, pastor kiti chu agent ding ngai chu la. Numei um lou vai le vang, boi mong mong. Mi khat in ibola ji nanei kit na tia, Genesis bung 2 chang 18 na sim kha lou. Pasal a changa um hi apha poi. Apha lou a kam sanga ji kanei pha lou. Ji nanei kit kakipapi ti jouse nakhut beng vo. Tenge ka tenge. Hallelujah. Pathen thangvah. Mi khat ahi ta chu, a pastor sei khule khuna ve lou, kei sei khule kai poi su lou kai. Sei khule, pastor sei khule ni ji nei lou mana chu, a ji thi jouse chun ji nei thei lou ti chu Bible a um. Ken kanei mana kasei poi. Tahtah sei di chu. Pathen in thil asem jouse, avetna phasoh kei chu, aphalou khat namu chu, pasal a changa um hi apha poi, ti jeh a chu, numei ho hi napoimo dan chu ti chu. Ei, numei hon tuna nahet diu hi, najipa dinga important pen chu nang nahi. Hallelujah. Ya hi, Nepali numei ho hi, Hindu e vang va kapachat na khat chu, ajipa kol a pat a hung kile kah chu, ana toh jouse da la, ajipa attention ape. Eiho nupi ho chu, na sese boi le he, keu ta boi. Na si lo pa na chate, nang toh ka, na chate ka so ma. Cha na du jong na kihol ta bo, kisol lum ta bo, ta lom lom a. Acha pai lo ko chu. Numei chun, pasal chun attention kingaicha. Nang mani ta, ana toh an da la attention ipe. Ka darling nu chunga kakipana khat ni, achate ahi nai chu. Napa umlou teng le vang, nahon, na nop nop sei uvin, nahon nasei jong kabol ding, nahon nasei ho jong katoh ding, abon cheh kabol ding. Napa hung teng le vang, napa phat kape ding, naho kape thei lou ding chu, nal kasah uva chu. Date record a record kipu a kipu le le a vai. Napa hung teng le vang, naho kape thei lou ding, nal va le chu. Na, attention ipi dan. I kengkoh i suhpeh. Ata ko hi hung sot jep jep ta, so hung sa da da jep jep ta. Ba, ei kop ti mi ta ve. Tu chu ngai, no revival chen chu, ka insung mite revival a chan la pha hi. Ta chu, kum khat kum ni a pha masanga chu, ei chan na chu nasa mong mong chu na. Ka lhun le, ka u sai thipi. Evan ton ho pu to kamai thi lai a vom ta thi ki la. Oh, hallelujah, ti ba ka ho. Full attention pi chu. Tua hi la mo pu nang ta min tin. Umpi jong kinei lou ji jong chu in tin. Masanga sanga chu themcha khat le chu, ya chu kitha pen o chong. Eini ni sei le le sei to thei mi ja chu. Ni ti masa kan sei. Lungthim tah a, assembly a kipudoh ahi. Attention is important. Hallelujah. Ya, I can. Leiset chunga nahinpi, na in na lou, na jin na ga, i so jong chu ahi nai, i so jong chu poimo nai, ahivang, apoimo pen a kakoi, ka in neipi chu. Ya, ka mano, nang kanei hi kakipana pen ahi. Te, a kam popo a lunghang in. Akithi lou po le lungdam in. Lo. Numei khat kadang kasah chu amanu hi, amin vang seida tan kati, no, nahet mai tiu ahi, ajipa hi jungol ve chu. Ale kei jong hin, he u, kam kabet bet le ajipa nabol ne, kapu net ve ja. Lhani le thum dalhan kati chu. Counseling bol a jipa jong chun kagati dai chu. Lhani le thum dalha tu mai ba chi jong san pa le chen tu tiam. Pasal va nang, dalha tang, chomkhat dalhan lang kikhenpi le chun pha de kati chu. Oi pu kati, kati. Kagel tu na bang hi ve ti kei jong chu, kei jong chu no. Kagel tu na bang hi. Na, kei jong chu, e hoi mo. Kei kaloipa, ju adon la don lou pa kaboipi ahi ti chu. Ju don le lang ipi jongle meithai lou kahi mai mai jong hi kachan dinga kadei kha chu meithai lou ahi. Meithai lou a kaum mai mai jong hi Pathen kathangvah vah jing e. Chule ka inneipu hi, ahi ti jong hi, aphatna kanei keima nasatah a Pathen natohna ka inneipi, ka inneipu hi Pathen natohna kaman ahi ti chu. Pu henu, kajachan ti. Mi ngaidam o kasei gel da. Kapute kakilo a thu kamo sese. Pastor pan mo sa na, kapute kakilo a hi thu kamo sei doh doh ahi kati. Kei sanga, a lhagao degree chu ana sang ahi chu. Ama ana sei chu na. Lhagao mi tah jong kan tom lah dunga kachen khompi in. Ahivang apa vang thi teng le, min namu ji pon. Meithai dinmun kavet nai le, kameithai lou vangin, kapuna behseh meithai ho min amu dan in. Amu phu thei. Pastor khat toh kihou jong la ginmo. Na. Hoilam khat a mi khat toh nadin khom jong le, ichinu jong khu, amit ha akisuh tapoi ti diu. Tua hi ima hi kham hen lang hi khan hen lang. Damsel a kham jong le, ahung lhun teng le kei vang, kei kona pana kakai a, kakai lut tho e ti chu. Hai ta chu ajipa bol chu la kati. Achu ken jong, nang tabang numei vang hi, eimi lah a kikhah ne, atam poi kati chu. U Tongjang in jukham khat, a inneipi chun, en ne a ikou e ti chu. A inneipi hin, a inneipu chu bolcha hin tia hi, hung houlim e ti chu. Kapau hi o, Koiman a kachenpi chu, thilha jong itobang in phamo ponte. Apa chu thi me ti chu. A u gal puli. Cha chu Tongjang in ama koma chu, He o, vangam nalut lom lou tile, kilut nom e lou. Ahivang kalut nom talou pi chu. Ahi chu nanaon vangam kalut e ti phat a vangam a ama lim mu kit ti chu kapum det thei. Vangam a ama kamu sangin ama umlouna langa chun kiche jeng hen kati hi. Chai u Tongjang mi counseling thei mi ana, ita sei dan chu Tongjang chu. Numeinu chu asei chu. Najipa hi aphat apha hi. Kei ji hile chun tuna natoh kapeh, apolanga kapeh doh ding ahi. Apau chu revival lang chang. Nasei kha momo, nasei kha momo. Nasei kha momo chu. Kei koiman a kathoh jou chu me mo. Kei chu ju kham a phalou, kei ama hi lim sana phalou e. Akham mo phalou chu min akham ja phalou ya na. Lim sana phamo ho hi thu a hi chu. Na. Ya, nei dinga Pathen in adei pen chu nang nahi. Lai kagel di chu kahinna nangin nei jin lang. Kipana kim tante. Pathen in akipana pen tah hi nahinna hi adei pen ahi chu. Pakai in sola nanei chu kipana pen chu. Ahile nangin nung sei tong, Pakai nang kanei kakipana pen ahi. Pakai kanei ti chu ikhut dam ute, Pakai kanei. Ahile nadong ngam lou lai a. Ahile chom be khat nanei kha. Pakai kanei e ti chu ikhut dam ute, Pakai kanei e. Hallelujah. Ahile, Pakai nanei ahile, Pakai sanga pha adang ibola nahol nalai. Ijinu chu Miss Universe hihen lang. Chong nu mo so a ma te ka na kasei poi o. Ijinu chu Miss Universe hihen lang. Ahoi pen hihen lang am dan chu. Ijinu chu ahoi pen hile. Eimi numei ho hin ilhem lha jou de. Maru kasei te, ilhem lha jou de. Eini loinu chu ahoi pen hi diu na. Eini a tabang chu leiset a ban kisem talou. Eini a chu kinga nei diu. Hichu chu ji hi ham. Ipui pui na mi jousen lim kilah pi dinga eidel le le din. Eini mi kham le, ya lo. Anop di dan chu na. La. Naji chu hoi pen. Nang nanei pa chu hoi pen hile. Nang nanei nu sanga hoimo ho chun ilhem lha dem kati. Ilhem lha ta le kati. Ilhem lha lou de. Ahile, ahoimo, ahoimo khat ji kinei hen lang, ahoi tah khat nalhem lha vang kaosa nei chu. Ready nei chu. Meh te kasei chu. Jesu Pathen a dinga chu nang, apha pen, nei dinga ahoi pen nanei ahitai, hallelujah. Tuna ganan konga ibola lum thei ham, ganan konga lum thei, ganan konga vet ahipoi nang na pali Pathen thangvah. Hallelujah. Nang chu nanei phot na, sola kei ahi phot na, kahuhhing phot na, kachan ahi phot na, kagou ahi phot na, ban gou lou ding ahi phot na le chun Pathen in sola nanei a le ama chu lungkim jing a chu Pathen thangvah. Adang adei pen. Hello? Hia hi, mi tamtah in, sum in napeh sanga nang nakipeh chu Pathen adei jo. Dangka sanai tamtah ipeh sanga Pathen in eikipeh chu adei jo. Hallelujah. Dina, living sacrifice, hing sanga ikipumpeh le chu Pathen adei jo. Kon hanin, ama thalhenga, ijat peh chu Pathen adei chu nang nei chu kati. Nang chu nanei teng le Pathen. Yare, aphatai ti chu. Hitabanga chu ken jong, leiset a nasapen a Jesu chu number one a, neh le la sem banga number one a kakoi ahile chun, Pathen a dinga chu, kei a le chu ahung ta chu. Ajeh chu Jesu sanga nasa jo kanei ding um talou, Jesu sanga loupi jo Pathen eipeh ding um talou. Pakai in, Jesu, Pathen in achapa chang khat eipeh sang uva, nasa jo eipeh ding um talou ahi, khut beng ute. Amen. Ega hana, inupate ibola kikipah ham, inupate ibola kija ham, ibola inupate chunga nasatah a jana kipe ham tile, achanu sanga phajo eipeh ding neilou pi chu la. Kanupaten kaji ding eipeh jin, Pathen kathangvah e, ti jousen ikhut ga dong ute. Kanupaten kaneipi, kaji ding eipeh jin, Pathen kathangvah e. Numei ho hi phatah tah a igel a le. Lhasih a installment tah ima aman gakhum jiji thei chu phatah tah a. Numei pha ho hi kati. Nalunghan na ho chu kati lou. Numei kisu ho hi aman gakhum jiji thei kati chu. Lou ham. Loi ipi jong lou, bong ipi jong hilou, achanu lailai, mihing lailai, naji dinga hung pe jing thei kiti chu, phatah tah a igel a le, nasa hi ne, nasa hi. Pathen thangvah in. Hijeh chun, idei pen, iputen, ipi ti ham, ganhing jong hilou. Achanu a it pen tah khat kaji dinga ahin pe tau ahi. Hijeh chun Pathen pan, achapa chang khat Jesu Christa, nahinpi ding, nahinna dinga ahung pe sanga, nasa jo aum tapon ahi. Hallelujah. Hijeh chun ken kasei, Jesu kanei a, kahaosa kim tai kati ahi. Ahi chu Jesu ahi la, bon se ke. Van jong kei a. Van kei ahi ti ngam jouse, mi hangsan jouse, van kei ahi ti ngam ngam khut tong, o, van kei ahi. Kei ahi chu. Meithang ho jong, Ling kei ho jong. Tila chu Ling kei ho la kati ja, chu bola kati ja lou tam ta hi. Kapa na ho chu la. Hepa na ho chu me. Ibola hepan aho mena chu achate kicha de ham. Na kicha le hepa ha ho ho. Kitu. Hallelujah. Tang Omicron hung kiti kicha hi tang. Pathen hi pa na le a, hepa na ti ngam a, aman cha na ti a le, phata chu la. Koiham a cha bol lhona ding phala, koiham a cha tuina lho ding phala, koiham a cha mei le kah ding phala, phala, koiham a cha lou chu la. Nang minu mipa na cha chu, genthei hahsa na tho da na phal lou pi chu la. Na ki question ni chu, kei koi a kahi, Pathen a kahi pon a le, kichat da poi kati. Hallelujah. Van kei a. Ale Pathen a dinga van le nang koi na thupi jo. Ko lo nung a ho ga si ti van le nang koi na thupi jo Pathen a ding. Ha? Ka ngai ji Zion khopi. Ka ngai jum le vai sa tu na. A Zion na ngai a, Zion a che pa nang don mo mo. Thunkal ka ngalel. A Zion a che pa tu ni keu ti lo, nge la Zion tho na ti. Tai kol mo lo se van chu kei ai. Ai chu van nei pa se he pa, pa nei pa se ka Pakai. Christian khat kiti chu, i dei jouse nei ding tina ahipon. Nei hi beh, na lungneo louna ding chu, na neilou jouse koi a ham? Pathen a. Na nei jouse koi a ham? Pathen a. Na neilou jouse koi a ham? Pathen a. Vanleng a na tou teng jongle, si India gam a mi ho ho vanleng hi tin gel le teng, na pa vanleng a tou dan kingaito, sa nom a nom chu, iya chu, hung suhdoh jeng. Nom a nom chu. Ka pa vanleng ahi, ka lenna sky ahi, ka pa sky ahi, meibol ka pa meibol ahi, tia le, thi ding lang khu kigel doh lou. Numei ho di chu hung kita le kati, ipi ti di tam, ipi ti di tam, ipi ti e poi kita de ti. Ka de Imphal le Silchar kikah a, pura bom jing chu. Tulai banga hi ground signal um lou lai chu. Leng la te mong mong ta lou. Hiche nia vang chu mi pengtha le pengtha lou, akikhetna kamu chu Pathen thangvah. Kei le Fima te hi keini Bangalore a pat a hung kile kai lhon in, keini vang chu ahile, committee a kahung kikhen uva kahung kile uva hin, Meitei chu na Hare Ram, Hare Ram, te kap gam tau chu la. Ka koma nungah khat chu lo ya, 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 sire, sire, sire. A keini chu kanui lhon chu. Vanleng po keini ta, keini kanui nalai, miho jouse chu, sire, mai, mai, Hare Ram, Hare Ram, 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 ati vang a, kita thou thou chu. La. Jong Jesu ti tong kita thou thou do. Ni bula leng chu Jesu ti mana nam jela leng do. Kita thou thou. Ai, ma kikhehna khat ma, so kikhehna chu pang kala. Tuna vanleng a po kei ahile, kei a dinga promoted to glory. Pathen loupina ka len lut de, hallelujah. Ijam ta, a po kei lou ahile, Imphal airport a ka len lha. Ipi soh jong le boi lou chu, ka thi jong le boi lou, ka hin jong le boi lou chu. Meitei te a chu thi kichai. Hijeh chun lunggim a chu. Hijeh chun Fima ten pesa. Torah, Torah ati chu Hmar pao a. Solar Torah, Torah ga ngai in. Christian le Christian lou vang chu akikhel talou ahi mo, ati chu. Ken ahi e, keini dinga chu, iti kitah vang a boi lou chu. Ahi chu ipi ham tile, van themjol a thunei jong Pathen, noi langa thunei jong Pathen, tunia vanleng pohkeh lou a, kagel khat chu film a te le solar jeh in tunin vang vanleng pohkeh ponte ti jong katahsan chu. Achate ni jaona chu iti mo pohkeh sa. Hepa, nabol khel lou ding kahe ta, kei na nom tah kham ho. Chomkhat jou chu, sky chu hung clear in tin, chai sit la hung in tin, Imphal a landing hithei tai, ti chu len thao chu. Meithao chu kipa behseh vo, kati, kakoma nupi khat vang chu kati, akit dan chu mo kai, ai ba, ai ba, ta kare, ta kare, ta kare, ti mo kai. Keini Pathen kathangvah chu, akikhel dan na. Ta chu kahao ve kati chu. Hijeh chun tuni hin, vaicha lheh jongle hao tah kingaito thei. Hijeh chun Pakai Jesu Christa in, ma jouse ani, ani ho chu kiletsah pi poi. Ama chun, ganan kong a lup jong khohsa poi. Ajeh chu, ganan kong pa chu boipi poi. Nang nahin ding, nang tonsot hinkho nanei ding, nang dinga huhhingpu ahina pa chu, athupi nai. Hallelujah, Pathen thangvah. Hichun tuni, hijeh chun kiletsah kiti hi. Haona jong kiletsah nasem thei. Jou teng le, boltheina. Boltheina kanei tiu sun ko dam te, boltheina kanei. Kon khat la sah thei chu la na, boltheina. Kon khat thu sei thei chu la na. Kon khat chun, iti kisei dam. Natoh le mi sanga them chu la boltheina kinei. Kon khat chu ipi ham football them chu la. Kon khat chu ipi kisei dam sports langa minthang chu la. Mary Kom bang khu minthang ta chu na. Six time champion chu. Atha thupi chu. Ahinla kasei nom pen chu. Hiche boltheina chu ni jam tia, kei hinkho a kiletsahna nasem kha le mi vangse kahi kati. Ahi chu Pathen in adei pen hi kiletsah ahipoi. Ahi chu i Pakai pau hi humble king. Kineosah Pathen ahi. Kineosah Pakai ahi. Hichun tunin Christmas iman nauva hin. Neo ding kichu te, let kichu talou te. Kanung hin jui uvin, ibonchauvin kanung jui uvin. Tunia panin, tunia panin, let chu talouvin, let chu talouvin, neo kachu ding ahi. Neo kachu ding. Kathi le thi kati. Kathi le thi. Soh, soh, soh hen. Neo kachu ding ahi. Neo kachu ding ahi. Nupi ho, kabol khel tai, ti hi, kicha hi. Kanung hin jui uvin nupi ho ding. Damdoi kan hop ding. Kanung hin jui uvin. He boipa. Darling. Ana ngai ti tong. Darling. Ito ging to hi dei ti. Na hop dan u da. Darling. Ana kingai in. Ipi ipi jong le tunin. Na thu thu kahi. Na lo lo ni lo. Na tha nom le nei tha in lo. Na vo nom le nei vo lo. Nei koi koi na kom le kichai. Na thu thu nung dinga. Ka nu ka pa kan dalha. Na koma. Super glue banga. Bepchana. Pathen jui tao. Bepchana. Be kahi. Hallelujah. Hello ha. Hello ho. Pasal ho sese kanung jui vo, darling. Numei nahi na. Na noise ponge. Kei jeh a. Na nu le na pa. Na phung na chang. Hai min le va. Na hung hai din. Jat bol khe jong le chun. Na simpi ponge. El ja ja jong le chun. Na don ta ponge. Aphat phat na, ka um dai tai. Kipasal sa jong. Bol ta ponge. Chua, chua, jou tiu le. Jou tiu le, kula la discussion um tei tei. Ha, su na, su, su. Pathen in bonchauva thu phatthei boh hen lang. Pathen in kiletsah sangin kineosah ding ahi ti pa hi. Hichun aneo ding kichu tin, ajen ding kichu tin. Insung a jong aneo ding kichu tin. Let kichu pa hai tau. Let kichu pa hai tau. Taona nei u te. Pakai nangma